tusabe nyasaye torae neindo gwanje kwa nyasaye gokoreke namba ibere ndiye mono gabana na watebire ento toro jiwate waiga egesa abantu bale naende uchi wakora bya watebire kanisa kero na tuye ntote usiwo natali boyo ona yenyo mona ine nyasaye ono wache watebire kanisa aga ngabona aye dingo chikobeke raini yokobeke ikura nayo chikombeke raini busio ura abantu bakisi county banza poti sabali etoko genda mbo bakora ose ndaigo betali bateba aya ono wakwanire kanisa ono kwabekire ise yenkom akinye nwino mayero nagaba nateba abana ibaito njengo basaba bana baminto nyasaye gato eteri bagali kiri okorera abantu baitenero tutwaro bwanchani nento genda okore mirimo amo bana bayiga bonzi byongera baminto bale ga bonzi no mugabana we always work together kendo ngiyo tutali goteba nino toko genda yeringa nali ro rest kwana chiko bachana na botogo kwana ke kwa na banta ba motore na botogo liyenza to kwana to zino kwana ntutu ka banyene na botogo liya ba kabande bali banone batoyitane timyaka babo Kristo obule babo province ongeri nabande bato debi ngenu naba muramore mayinga ino nabangake togende gucia titogo sira bunegesako ilindo tobeka abantu baitwamo bunegesako toteme kwa fuidi kasi yenga ntubo tambe mangana ako chwekeka toko ligo sono bwambi toko ligi nani twacha kuma na ntutweka banyene twacha ko chayana twacha kongorana abandi baito batoka na buna ndi bako tumone Ethiopia uchakwata nabantu baitoga iwo no buna wate bagabana tuligenjera tobeka abantu baitwamo nyasaye gatageta tobeka abantu baitwamo negeza uketo gitenyamo banyina abana bayiba minto bandi balese kiombe kirikende nabalo na abaminto titoko barama nindi no lino monena wo kiombe kyabo tito nabo to expect ngamba makode bememo nechi se mitora jitoba seni ngaki nabo kolegazi lakini utabikora abantu bamino uzotali usambe nyumba yino uzobona utali boyiko nabo anyime cyane garise ino bayigizo bono kirakararo uko sambe nyumba itro kuligenje uraji rusi abamarayo ikamanye kugenda ukibosi bona barwo uzotali sambe nyumba ngayito cyakagenda tobe yamotwezi unabavuzi elinde tosikane yabako kibakwegwa nagabana wate abanga mabani noyigwire gagera kero muntu mabani gagera mo gukora kuragera mabani no akere Fred Matiang'i chikura toga ndo ozo natali mo ya moto lelio mkuraro ro mabani ngoka ndo kwa bagera ka azira mo genda mabani fusi mo genda yenda mabani mo nagera ubango kore ndagera yonziro no cheka ozo natali mo abiri go nkole raya ya naendo mundono nga omentele kurusika nga barage bayo tobuya baje bakachikora nabo igo bona abantu baminto tobwaterane nga tobayamo no kubalirera esabali ngo yanda tole no busaba no kwegena pastor nakubolya dinacha ombwatsi balisia njira yabo nacha gase sababu ende yabene nagambi webina n'abantu aba atindi gopechi koto oda igoro koto bapiri nali atu kutiteki ine kiri katabana no bolimo njeno muntu kubwate amajiko bunale na no muntu muitebere wana waliko nyamoko nywera amarua atindi cha komese paloti nganye tomerane na yende no nda manyinga yo mugusiya asili monto maremu kauta ake matitiri torora no ezo natali boyo ntayarende abagusiba mindo tigamalirira ntayarende ko fixie be konere nze kyaro bojo enze ko sakoruka bire ozemana tali mangana mayenge nje kabire kera yuko tokoboka mamito azoma ichiachire ucha bido tu atredo bia free primary education free secondary abana bakwaye kuchiro pia bona abana bayuri abandi bana usumbuka ga aya na mangana nda dinaro kero to ikirabo yasa na to ikyo
na inato chinguru to dig na magana yo ego pas tambu yomono